Sama betemu bala kaban. Aku Imelda Richard Tias. Anang enda subscribe channel apai aku. Aku ka becherita cherita ke betajuk Kekura enggau Kenyalang. Kekura enggau pangan iya Kenyalang sama diau di kayu kara ke merundai di tebing sungai. Kekura berumah ba rantau akar kara nya. Lalu, Kenyalang diau ba lubang di tengah tengan batang. Kekuro nadai kala mindah jauh, Kenyalang selalu terebai ke tempat bukai. Lebuh iya pulai, iya mai buah ti nyamai diempa ngagai Kekuro. Kenyalang pen nusi utai ti dipeda iya. Kekura semina ngangkut ngangkutka pala diri. Taja iya enda nemu utai ke disebut Kenyalang. Kekura tenguk deka terebai nunda Kenyalang. Iya selalu bemimpika diri nemu terebai. Nyampau penyamai enti iya tau terebai ulih meda rampa dunya ari langit. Sekali Kenyalang lama nadai pulai ke rumah. Kekura nyau lapar laban suntuk pemakai. Udah Kenyalang pulai, iya berandau enggau Kekura. Kayu ditu nadai bebuah. Tua mesti pindah enggai ke tua parai keburuan. Tua pindah ke Pulau Santan laban din mayuh pemakai, kayu din benung lebat bebuah ku Kenyalang. Aku deka pindah tang aku nadai sayap kena terebai, ku Kekura nyaut iya. Kenyalang lalu besemaya deka nyaup Kekura ngaga sayap. Pagi siti, Kenyalang mai Upin pinang kena ngaga sayap Kekura. Udah sayap tembu digaga, seduai lalu terebai begembal-gembal. Mula-mula, Kekura berasai rawan lalu peninggi penerebai seduai. Semina tinggi mimit ari paras puchuk kayu. Kelama agi, tinggi agi ga seduai. Kekura nyau gagit ati. Iya rindu amat meda utai ari langit taja mayuh utai nadai dikelala iya sambil sayap engkebap sambil seduai berandau. Baka ni gaya terebai awak ke manah dipeda ari tanah? Pia ke Kekura nanya Kenyalang. Iya ti nanya munyi nya laban iya arapka sida di atas di tanah bisi meda iya lalu muji iya tau terebai sama sebulu sama sebau enggau kenyalang. Anak tejegak-jegak terebai. Titihka gaya gaya aku, ku saut Kenyalang kekura lalu terebai nunduk Kenyalang. Ngindang Kenyalang ngindang ke kekura. Ensayar Kenyalang ensayar ga kekura. Maya seduai mansa tekang remang, kekura berasai gaga ati laban iya sempat ngirup ai sereta mandi dia. Seduai bemain begiga-giga ke tekang remang. Kenyalang bejalai ke kurok ngiga. Nadai mukai-mukai, tau datai seraban burung menawa lalu nitih seduai. Kenyalang ngelarika diri ngagai tekang remang ke tebal lalu belalai dia. Kekurok nadai peneleba betempuh enggau penusah ti baka nya. Iya nadai nemu nama utai ti patut dikereja. Sayap upih pinang iya lalu charik. Kekura labuh talang-talang baka batu luput lalu luput. Kebuah tekura ngelenda iya tepedaka mayuh bala jelu bisi datai ngesah iya. Idup nuan sambi? ku Pelanduk nanya iya. Idup meh aku tu, Joy, ku Sawap Kekura. Semua jelu gaga amat meda iya nadai apa nama. Sida muji iya laban iya berani enggau kenyalan terebai ke langit. Terima kasih bala kaban.